5 menit lagi kapal akan tenggelam. Yang tidak bisa berenang, kami ucapkan selamat jalan. Jokka ga? Ya. Polisi jokka, paling Bapak Nabi kan? Kita nggak jarang kapal kita. Tadi Pak Ustaz, ada lagu Arau ciptakan, Arau ini. Iya, mau ngarah ini, makkutana tapak terek. Sebuah lagu yang berjudul, karya saya sendiri yang berjudul Ya Izzal Walad. Ya Habibi, ya Habibah, Habibah. Pada kulena Khalifah, Khalifah, anak darana La Sappa, La Sappa, La Qaina, Itappa. Ya assalwa alai, ya assalwa alai, ya assalwa alai, manuna amureku. Ya assalwa alai, ya assalwa alai, ya assalwa alai, sapina amureku. Manuna sapina manilana, itina bebena manuna, pura maneng, pura maneng muala. Walai manukna, walai tellona, walai manukna, lolo tellona, lolo pakoda, pakoda. Walai manukna, walai tellona, walai pakoda, pakoda, pakoda. Walai manukna, lolo tellona, lolo pakoda. Hei. Upaseki, upaseki, idi makkunraie engkai lakkaitta. Tajagai laloi ero lakkaitta, aja nakamata-mata isaliweng. Upaseki, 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 idi makkunraie engkai lakkainna, engkai lakkainna, makajaki laloi anrena sibawa enrena. Nasaba lakkaie duami parellu ipatuju. Anre-anrena sibawa enre-enrena. Aja lalo tapasalai. Oke. Pak Ustaz. Iye nadua iye masalah. De mapatuji, salah toni anrena, salah toni enrena. Apa ya, de ro makkeda aga, apa bene pasi bola-bola syukur tadi mane tu malah-malah. Pasi bola-bola beneku, benena matuakku, benena ipaku, sudah benena satu. Puji mana. Iya, syukur ka beneku guru agama, napahang agama luar biasa, ko matinro ka nabacana Yasin. Padua ka minggu sare bola nabaca sanjiang ae monro. Tuo moka. Nappa maka Ustaz. Kebetulan seniorku di pesantren. Beliau sukses jadi dai kondang karena memang lama di pesantren. Iya, kasi tellungesso ma pesantren gila. Tellungesso to mamainga. Saya sono leka apa sesuatu dan selesai. Masa minum. Oh, iya. Kenapa masa saya kade, kadoang. Ternyata kaca. Cawe Pak Ustaz.